Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 174 ҫул ҫитрӗ. Вӑл пӗтӗм ӗҫ-хӗлне чӑваш халӑхне ҫутта кӑларассине халалланӑ. Литература, музыкӑпа ӳнер, театр аталаннӑшӑн та ӑна тав тумалла. Ҫакна патриарх палӑкӗ умне митинга пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Иван Яковлев палӑкӗ умне пухӑннисем аслӑ вӗрентекенӗмӗр питӗ малкурӑмлӑ, ҫирӗп йӗркелӳҫӗ пулнине палӑртрӗҫ. Патриарх ялсенче пултаруллӑ ачасем пуррине кура вӗсене вӗренме май туса парассишӗн тӑрӑшнӑ, шкулсем уҫнӑ. Вӑл никӗсленӗ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче наци интеллигенцийӗ аталаннӑ. Паянхи кунччен чӑваш чӗлхи, культури упраннинче унӑн тивӗҫӗ питӗ пысӑк. Кӑҫалхи ҫула хамӑр паллӑ ентешсене халаллани те ӗнтӗ питӗ никӗслӗ япала. Иван Яковлевич Яковлевич ҫак ҫынсен шутӗнче. Паллах, унӑн ӗҫӗсем эпир вӗсене нумайӑшне пӗлетпӗр. Нумай япаласем валли, нумай пурнӑҫра пулса пулӑмсем валли никӗс пулса вӗсене аталанма май парса пынӑ. Ку ӗнтӗ алфавит та, чӑваш шкулӗ те. Эпир паян Иван Яковлев хатӗрленӗ алфавитпа, ҫырулӑхпа усӑ куратпӑр. Ҫакна кашни чӑвашӑн асра тытмалла. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн та манма юрамасть. Вырӑсла анчах мар, чӑвашла та калаҫатпӑр. Иван Яковлевич Яковлевӑн кам пулнине веҫех ачасене ӑнлантарса паратпӑр. Вӑл чӑваш букварне ҫырма пултарнине, вӑл просветитель пулнине, вӑл педагог пулнине, вӑл педуниверситетӑн ун ячӗпе хисепленсе тӑнине ачасене каласа ӑнлантарса паратпӑр. Чӑвашсене ҫутта кӑларакана хисеплесе митинга килнисем Иван Яковлев палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Тӑван чӗлхене упрас тесе кашнин тӑрӑшмалла. Шупашкарти хӗрӗхмӗш шкулта 1200 ача пӗлӳ илет. Вӗсенчен пинте ҫӗрӗшӗ эрнере икӗ урок чӑваш чӗлхи вӗренеҫҫӗ. Александр Степанов учителӗн шухӑшӗпе, ачасене тӑван чӗлхене тӗпчеме илӗртесси виҫӗ пӗлтерӗшлӗ меслетпе ҫыхӑннӑ. Чи пӗрремӗшӗ вӑл вӗрентекен, вӗрентекен сӑнарӗ. Вӗрентекен анлӑ тавра пӗлӳллӗ пулсан, вӗрентекен кӑсӑклӑ пулсассӑн сан пата ачасем туртӑнаҫҫӗ, сан предмета суйласа илеҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ вӑл ашшӗ-амӑшӗсем. Вот чӑннипе каласассӑн пур ашшӗ-амӑшӗ те хӑйне чӑваш тесе шутлать, анчах та ун пуҫӗнче пӗр ыйту тӑрать: мана чӑваш чӗлхи мӗн тума кирлӗ-ха тени. Ҫак ыйту ҫине хурав тупма пулӑшатпӑр та эпир вӗсене. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсемпе калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхи вӑл Андриян Григорьевич Николаева космоса вӗҫме те пулӑшнӑ. Виҫҫӗмӗш япала вӑл шкул ертӳҫисем. Ҫав шкул ертӳҫисем те пулӑшса пымалла. Митинга пухӑннӑ хӑнасем Наци библиотекинче Константин Ивановӑн Нарспи поэмине халалласа уҫӑлнӑ курава та ҫитрӗҫ. Вилӗмсӗр хайлавпа ҫыхӑннӑ архив материалӗсем, документлӑ фильмсем, радио тата телеспектакльсем, ҫавӑн пекех сайра тӗл пулакан сӑнӳкерчӗксем, артистсен костюмӗсем тата тӗрлӗ ҫулти афишӑсем вырӑн тупнӑ кунта. Чӑваш академи драма театрӗнче пӗр ӗмӗр каялла сцена ҫинче Нарспи спектакль кӑтартнӑ. Ун чухне тӗп роле Ольга Ырсем калӑпланӑ. Ку постановка чылай ҫул репертуарта пулнӑ. Нарспи пурри вӑл ҫав тери пысӑк пуянлӑх. Ӑна хаклама тӑрӑшатпӑр, хаклатпӑр. Тен, тӗппипех хакласа та пӗтерейместпӗр. Ну, ҫав пек пулмалла та тен вӑл. Литературӑра Нумай пултаруллӑ ӗҫсем пур чӑвашӑн. Вӗсен хушшинче Нарспи ҫав тери ҫӑп-ҫӑмӑл ҫырнӑ произведени. Ҫавӑн пекех библиотекӑра тӑрӑшакансем Нарспи поэмӑн пӗтӗм изданине пухнӑ. Хайлав пӗрремӗш хут Иван Яковлев 1908 ҫулта пухса хатӗрленӗ «Сказки и предания чуваш» антологинче пичетленнӗ. Поэма уйрӑммӑн 1919 ҫулта кун ҫути курнӑ. Халӑх ӑна яланах килӗштерсе вуланӑ. Паянхи кун хайлава 20 чӗлхепе куҫарнӑ. Экспозицире поэмӑна текстпа ӳнер, драма спектаклӗпе опера, кинопа мюзикл урлӑ кӑтартса панӑ. Тата ҫакна палӑртмалла, Константин Иванов ӳнерҫӗ-иллюстратор та пулнӑ. Вӑл Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ чухне Иван Яковлева букварь йӗркелеме ӳкерчӗксем хатӗрлесе панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.